Pamiarsa, pandemi COVID-19 puniki janten ngaonang sektor ekonomi. Ring samian kabupaten kota ring Bali kantun nyantosang skema pemulihan ekonomi sane pacang kamargiang ring Bali tios wantah ngandelang sektor pariwisata. Parindikan punika kabaosang langsung Sekda Buleleng Gede Suyasa. Manut dane, pemulihan ekonomine mangkin pacang anutin pawaras saking pemerintah Provinsi Bali, tios sektor pariwisata sane dahat kaandelang, paiketannyane taler pacang nglimbakang sektor sane tiosan pamekas ring Kabupaten Buleleng. Sajeroning pamidabdab pemulihan ekonomi, patut digelis kamargiang santukan kanan Bali anutin data ungkuran mungguh ring minus 6%. Kawentenan stimulus ekonomi sane kamedalang pemerintah Bali kapastikayang sida nangiang ekonomi Bali sasampun pandemi COVID-19. Mawinan sektor ekonomi kadadosang silih tunggil tetujon utama sajeroning nglimbakang wisata ring Pulau Dewata. Kalau pemulihan ekonomi kan mengikuti apa yang disampaikan oleh provinsi, ya. Kalau di Bali, ya, kalau pariwisata misalkan, ya kita ikuti tanggal 31 Juli ini, maka akan dibuka pariwisata Nusantara. Berarti kemungkinan ada tamu domestik. Nah, ini kan juga ikut menggerakkan. Kemudian dari sana tentu sektor-sektor ekonomi lain juga akan bergerak, kan. Nah, itu. Kita dalam satu, apa, koordinasi, ya, dengan provinsi. Rauh mangkin, pariwisata ring makatah wewidangan sampun kamungkah antuk maundagan. Yadiastun wantah katujuang majeng wisatawan lokal, mungkahnyane sektor pariwisata kajantenang sida digelis ngebecikang ekonomi krama. Yuda, Bali TV.